Бәд варс, бірақта қажды бір мүйін сайын бізде ғыравайты алысып тұрады. Бәріңе селен достар, сімен бейлен және бүгін біз бәд варс жүнеміз және біздің қажды бір мүйін сайын ғыравайтымыз алысып тұрады. Давайте дәргіз лайктан бас қынаға тұрып келін, ал біз басаймыз. Кеттік, let's go! Так, бізде достар басталды. Түсіндіріп кетейін, қапше бір мүйін сайын бізде ғыравайты алысады. Яғни біз деген, даже адам мен де алысамыз, сіп жайғаны ғыравайты емес, мысалы бізге, мысалы ана сервилар наяқта жүрмі, біз сервер алып кетсек, біз наяқтан шығып кетеміз, сіп қапше деген сондай. Адам да ғыравайты алысады, сіп бір мүйін сайын. Так, осындай қызық болайын деп тұр, давайте лайктан басқа каналға тіркеле отырайық. Так, отамыз деген үміттеміз енді. Мә, құлап кеттім. Біз осы любой жерден шығып кетуіміз мүмкін, алысқан кезде мысалы серийдің адамы мында жүр ма, біз соның орнына алыссақ сол жерден шығып кетті. Так, көк болып кеттік. Так, осы біз көк болып кеттік, көрінде біз алысып кеттік. Так, все, понял. Көрінде біз осы алысып кеткеніміз. Кәс, давай. Так, рашим. Құры! Оп, деп өлтіріп тастаймыз. О, души! Души мені. Так, сындыра алмаймын мен оны. Өлтірдім бірақ. Так. Ей! Мен де сындырдым алды. Ей, мен! Ей, мен! Топайт жеп! Мәді, сонда аңғарың. Топайт жеп енді. Сарлардың базасынан шықтым, сары күттім мені, хыпмас. Жо, братан, мен кете берейін енді осы, жарай ма? Сен өліп қалдың ба? Ей, мен топайт жеп без нығы тура, прикинь? Лажап жоқ. Олып бірақ сана отқан мәне деген бәлі деймді. Бе аспанға қарасым. Үф, FPS 600 бөк кетіп біргейін. Так. Все, ана өлді. Мә, маған өліп қалмау керіп тұстап ше. Ана жолтыйда кеатыр маған қарай. Так, давайте бетейік, меч алайық. Так, огненный шар алайық. И блоктар алайық. Мә, алысып кеттім, тағы да қызыл болып кеттім. Так, опа. Қазын аяқтан тент алуамыз, екі тент тағыда шығар. Потом блоктар алуамыз. Все, так. Аняқты бәлі бай. Үш адамдар қырлы батыр, үш команда бір-бірлерімен біргейін. Так, еба, дафига ғыравайттыр екен ғой әлі. Лазап жоқ. Е, қандай кімін қызылсын бөтсен кез? Е, кәсі сервилап, сындырам кәс. Кәсі сындырам кәс. Ей, наяқ, ұстата екен ғой. Тупой! Кроватьтың алдында мен телепорт етіп тұрсам, сындырай не отырмын ғой мен. Мам, өстіп алды. Сындырай не отырмын мен деген. Кәдімгідей, кроватьт ашықтып кеп қалам. Топайт жіберемін, балжап жоқ. Так, мына жолтылың кроватьт бар екен, қазір соларды сындыруға тырысамыз. Так, давайте. Опа деп сәл бүйтіп строить етіп жіберейік та. Мына жерге хоп деп түсе қаламыз. Мына жерде тесіктер бар, абайлау керек. Так, мына жерде екі жолты бар, абайла. Е, нормаль. Кроваттар бар олардың. Нормаль. Базар жоқ, қайттан телепорт етіп мен. Қай жақтан кетіп? А, болды. Оны он жақтағы. Красный базарын. Кет қалды. Изумор жинап алайын, ішке автомост алам. Ол мидта қазір. Мә, изумор тұр төменде екен ғой. Так, қайықтан түсіп. Бірақ қайтып бұйықты, иә. Мына красныйға кетіп жүрсің. Базар жоқ, қайттан телепорт жүр. Мә, адысы мына да жынды болып кетесің ғой, телепорт етіп жүр. Сындыра алмай кеткен сервим. Мә, олар сындырып кетті ғой. Так, оң абжандар бозылып сынған. Так, опа, қайсы жарып жатқан мында. Оп, хоп. Так, пайды тағы ешкім сындырып үлген мен бұл айттым. Так, қапшы сразу жүгіру керек. Так, мен ғадай, мен деген сини өліп кеттім. Так, сини, мен қасында кім бар? Так, жоқ кеткен. Так, жақындап қалдым. Так, давай. Базар жоқ! Надоел! Телепорт етіп жібереді ғой анау деген. Білгенім алды. Мына қайтадан телепорт түсіп жақындап қалған. Белыймен ауыстырады. Жолтылар уже жоқ. Мына жаққа ауыспай кетеді. Белыймен ғой. О, мына синий жүр екен. Мына оны қыпсы давай, өлтір, өлтіресің. Әке, мен оған тигізім ол маған тигізім. Дергеле! Гүр артына кәдімгі, да кінса. Құлады ба? Құлады. Е, өлді. Біз ауысып кетсірді. Кейін сен мен огненный шармен қақтам дейсің ба? Ана да, пәтет жүгірсен. Иә. Қатылады сен. Ай, емай мен де, жүгір алмай қалдым. Артында.
Давай, давай, давай. Ой, красавчик. Хорошо. Тима. Белый так. Лоб. Уф, аустым. Опа, все, красный мен. Ол, андай. Белый жат, жүгір. Алдыға жүгір, моспен. Базасында мол, қаяқта жүр. Е, белый базасында. Е, соқы, жүгір, жүгір. Эш. Айтам, шық парасы, айтам. Әлі тұр, Африкада, әлі тұр. Бәй, менші да зачарованы. Сенде де қайтам. Все, она базада кто-то. Все, все, джигур Энвер. Ауск пытает, красный мано. Так, все. Так, красный пытано. Так, рассказ. Ауск пыт, кайтан. А, у база по всему не сунда. Так. Красный лан, база сунда, у зелья прыгучести свал, мид-регулятор, мид-ковар. Все, все, карал, на Саза, уэл! Все, да, оттым. Бля, қызық болмады те, ондайға открывать, сындырмаған шын. Да, дұсап, ондайға қызық болмады, қай, келесі раундта нормально отты олим. Басталды, екінші раунд қаз деген қызық болады деген үміттемін, деген манағы раундта енді қатты қызық болмады. Так, потом что ауыз көте еріп, ондайға открывать, сындыр білгенметік тай. Сындыратын, неше бет сындырайын деткінде, жатты олай еріп, ауыз көте еріп, тұсып, қаз, міне, тағы сондай бір шанс. А белый сын струтить перед тобой. Давай, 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 давай. Синдром. Ауспа. Все, синдром. Синдром, синдром. Опа, дуса, басласа, синдром, ватер. Так. Хоп, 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 хоп. Давай, кумикнись. Кель. Келетом, келетом. Кель. Да, именно, басла синдром, ватер. Каспара. Ева. Телепорт, это где? Жирный хлоп, под танжемным. Кук ты меня засунчиком. Так, все, нормально, нормально, нормально. Бля, и как молд, бред, регенерация. А, сколько без бани? А успеть-то? Бесы? Ну, как ты, я не знаю, кровать на сандра, а нам надо его сам. Так. За кем был? Каптал мы за зеленый. Сану, бронжел, ты вылез в атрагин. Ика, зеленый меньше. Тура, сука, меньше. Иди. Так, мы зеленый меньше работаем, да. Базар, блин, ультра, тот. Позорище. Кал сам зуж. Так. Так, алсат тустер. Тайн дал. А, на алста. Так, мы серим. Так, каптам за розу. Розу игровать аркет. Класса, я вшмин. Сандрая вин. Ага. Я кто-то уркет. Позор, сандрая мы алтак. Театр на обзге. Так, кора, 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 кора. Театр на. Как ты думаешь, мен бірінші броньканы нам алдым, все. Кесін. Капитан тіл ақтырады. О, ана. О, ауыс кет, ауыс кет. Так, нормально, сэр, нормально. Так, ауысып құтқарып болды біздің кроватымызды. Так, опа. Так, қаяққа, қаяққа. Жолтый. Я, біз не ақ, басқа базадан шықтық, соны түсінбедім. Мен де түсінбей қойдым, не деген білмей, түскен деп сат. Біз просто так сынып тастай салды. Да, осындай! Подстава, ну, Патер, баланы не үшін сен ананы базадан шығарды деймін, ну, осыдан емес. Соғы? Сенің таш. Қорей! Мал! Осы, аталмай кеттік, не оғатып, кәз тағы да көретін боламыз, неше қатқа ұтылдық біз деген. Енді оны записе қалама білмейм, байды біздің ұтылу атқанымыз кімге қызық, так. Так, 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 абырақта розы ойды. Ойын өзі кішкен қиынырағы. Қиындау ана, бізді бізде бағаны кроватым сындырып бетті, біз басқа базаға тіп-өтер жасап жетті. Ағасын кроватым тұр алдында біреу жүрді, үшіміз аткет болып кімін. Жаппа, құй кроваты уже алсамыз ке. Болады, оны езініш. Базам жақ, құлак бетімін. Болып па? Нерп патеттай? Ка, тағы алсат мен деген, тірліп зат сату алам дегенше. Надаялы кен достар, кішкені. Нерп патет, жема әнші. Атасын енді бір жақ бақтыңда алысып көтеді. Базар, жоқ! Әкейін бұл ауыз. Бұл. Так, пайды кеттік, амжақтың бебезуы. Так, так, алысып. Ой, бай! Еба! Мені қара қайықтан шығарған. Сен қайықтан шықтым. Базан, шетіндемін, угылдан шығарады о, құлайын деп тұрым. Айди, Стима, не деген бөлі деймін, да? Маңарай, менде қайықтан кетқам. Қайдасын?
Не келдим базан артынан. А? Ей! Мен басқа біздің базадың артынан шығарған. Мен артынан бұйырдым. А, бәсе? Басқа біздің базадың шығарды мен. Ей, маған итер жүргенді айтпайсың ба? Маған итер жүрген. А, сен ба? Сен баны кеткен. Базасының артынан шығарды мен. Шетте утес сатырмын ғой құлайын деп. Сойы кетеріп атырмын деп қойсам болады. Анам итер жүргенсіз маған секіріп басма. Ой, центрдан шықтым мен. Так. Каяка, кімдер бар, кімнің кровати бар? Мен, сені де өлтіріп болғансын, ТПШ, пожалуйста, керек емес қаз. Я, өлтір. Все, өлтірдім. Ух. Все, 8-ді мұрт. Пожалуйста, утесан ТПЭтпе. Нормально бі, базадан ба, ТПЭтші, ё-майо. Құлак бөдесің, нарылым месте. Оо. Так, опа, бұл. Еще Адис, ана отқан адамдар да бар да еще. Может, бар шығар. Алды, уақыт, 1-2 секунд қалған кез, секрет бізді. Сауы? Бәрін. Тапайет! Өй! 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 Мен, біреумен төбелесі отқан кезді бөліп жерді ғой мен. Жынды екен ғой, мен екі жауап тек қолда. 8-ді мұртпен, өлем кез. Қаш. Қашып кетім. Құлақ бәтір нам мен. Қайқтасын. Алдынан фиолетовый атыр, базар жоқ. Қаш. Ой, бізге красный келеді. Хотя бы броня алып үлгерменші, алмасқа навсегда қалады ғой. Хотя бы соны сатып алып үлгерменші. Өй! Утеттан шығады мен тағы. Тырым бірақ. Миттан шығады. Бебезойдың базасында мен кайф. Все, ешкен жоқ. Утеттан шығады бетін десі. Е, ба, достым, нағым деген. Action. Так, ладно. Так, спокойствие, только спокойствие. Так, броня качаем. На, Миша Луга, это нормально. Миш прокачит эту грудьку, бля, мин ультрат, генга, но Миш Тенбер прокачан. Без бомж без. Сол. Так, ладно. Сейчас, давай, алмазин ерунда. Тағы нормально тұпайшы, емай, жа деген тағы. Екрет қатарынан шеттен тұпайды ол құлайтын жерден. Еще дәл қызылдың алдынан тұпы шығарады жа. Солың кесімден изумарттарына айлық бәне. Эй! Өл! Все. Ақты өлтіріп тұрсан. Өй, ақтан кровати әл бар кен ғо? Да, ну күл ба, ну? А, верит нема. О, мен қызыларым базасын. Мен центрдан шығап. Менте. О! Мен ол. Ақты сындырайын деп атып жа деген зат. Кетті ақты деш. Е, мынаяқта біреу жүр. Мынаяқта біреу. Е, екеу көмек. Ешет қаш анам мечтар. Әлем. Ей, мен зеле невидимыз ішіп едім ғой, неғып істемет. Істемей қалды, невидимыздым. Іске невидимыздым, жоғалып кетті мен. Е, өйткені олар сен ұрватқан кезде жоғалып кетеді, сен ұрса. Жынды ма? Зеле ғой, неғып жоғалып кетеді. Меч. Кәр, меч прокачаем. Сосын айрамыз. Өй, мен... Еба! Шеттен шығарады ғой, салынып кеткен жолдан. Прям шеттен шығарады. Мен тұрық, ана. Ух, сү. Мен қайтаны өлтіріп үлгердім. Сү. Капет. Ақша деген әлемді билейтін бір бәле. Так. Мұстың қақ қалжыдан. Бірген? Мен красныйдың базасын көптім. Бірақ мұнда. Мен айтыр, нәрі. Белымен төбелесіп аттым. Келдім. Ор. Екі жақтан. Все, ух, так, давай. Кет, красный сындырамыз. Так, опа, достар, вообще зыңғат кереті ватыр. Абайлы, қаз деген тағы ауысып кет, құлақ қалмайық. Өм. Кет, дейсіз. Е, красный бізді. Давай. А? Красный бізді ғой. А, ё-майо. Зеленый сындырға кеп кен бізге. Алты алмаз бар менде, каскөт. Ой, мен мана қайттан шеттен шығарып мына блоктың ше. Не мені өлтіре алмай жатырмын ау? Бедварс. Білмеймін. Ақша деген әлемді билейтін бір пәле. Так, менің браттарым қаз деген луга алып алайық достар. Так, лук. Мен алмаздан шығарып. Эй, зеленый! Дәл алдында зеленый жатыр ғой мен. Артында біреу ұрып жатыр мені еще. Қасын. Қашып келатырмын. Өлем мен қаз.
Қош! Екі, бір қапы! Қуалап кетірін ол мен! Қайықтасын, қайықтасын! Центрда, центрда! Центр үстінде ма, үстінде ма, асқыда! Қош, қош, қош! Қайда анау айтып? Бүлі, артында қуалап кетіп еді ғой? Артында қарым еді ғой? Мәт, ұстаса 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 ұйғыз! Мен дәл зеленің базасын шығарып, зеленің дәл алдында тұрып, ұрлатып, екі қыпым ұрып қолым аналы өліп қылып. Еее, баа, не өкпет тұсыр. Че осын замест? Бүгін, дәл зеленің алдында шығады. Мен той со жерін шығарып, ұрлатып мен. Бұрып қолым өліп қолым анаңды. Төрт қып сағаған о? Бәлен. Ол еқті? Так, көктің базасында. Да, сам. Куктым базасында аяқта. Так, опа, опа, комбоға тұрватым. Так, давай, өлді! Эп, перегілді. Ет, зеленый ғана қалып. А, зеленылар, ой, дым көріп тұрды. Все, баняң тағы қачат еттім. Ал, мен зеленый базасына кеп қалдым. Пожалуйста, ауыспашы, пожалуйста. Э, мен базаларында біз сен күтіп отырым. Эй, көмектес! Мен де оладым. Мәә, бұлса, отайын тұрған жерден ұтылық қалдық. Йо-мой, отайын тұрған жерден ұтылық қалдық. Йо-мой. Мау. Бірақ тұсыр, әдемі ғатқы кетті ше, әдемі прям осы ол зың кетті. Так, ұнат деген ойдам, тұсыр, қапшы деген осындай видео болды. Так, миясы кетті, осы ғатқы алдыңғы сені прям топ болмаса да. Көпші тұсыр, видео қысалық қ Достар. Давайте.